Bon, Cheryl, sa fer deza sipa konbien mwa ki mo pa kone ki savedir lemo dormi akoz sa piti Ethan la. Alor, si la to ansint ankor, abe mo pa kone mwa! Vincent, mwa mo zwit inn vinn kouma enn soufler. To krwar mo pe dormi mwa? Hein? To krwar mo'nn pare pou replas sa siklonn Vince la? Mo fot sa, si to fizik, koumadir pena zis delo ladan, si to fer fatal bazouka. Bon, calmons-nous, calmons-nous, hein? Deza, tou bann tes negatif la, donk sa, hein? Tou bann tes negatif. Kouma mo lavi mem negatif. Mo dan enn trou nwar. Mwa, mo alet piti, mwa, mo fer tou zafer, twa to plore, Vincent. Met enn serye do, ale nou ale. Mo lavi amer. Hein, ena enn sokola la, manz inpe sokola, met inpe dou dan to lavi, apre servi sa labous la pou fer bon kiksoz. Roule, nou pe al kot dokter, nou an retar. To nepli konpran mwa aster, to trouve? To nepli konpran mwa aster. La to pe fer se ma fot la. An, fini vexe la. Fini vexe. Fini pe boude la. To trouve to move avek mwa. Mwa osi mo ena santiman, Cheryl. Wi, mo kone to ena santiman. Atann. Ah. Santiman degaze. Ouh! Mo vant inn vinn plat, to trouve? Ha? Mo ti kone enn fos alert sa, mwa. Mo ti pe santi li pe bouz inpe tro vit. Se zis gaz. Se kapav, wi. Se gaz. Wi. Bon, be ok. Ale. Ale. Ouh. Be. Pwisan, hein? Ouh la la. Mo cancel dokter. Wi, be normal, ki nou pou fer? Sa Gazenn la kote? Toultan mem zafer avek Gazenn. Toultan kan bizin sorti la, kan bizin al kot so fami, Gazenn mem devan, devan. Li mem sorti premie, li mem ale, fer kortez, sipa ki ete. Toultan sa, kan al kot so fami, kan al pran pou mwa la, kan mo bizin al get mo ser la. Ah, aster la mem pou al raz labarb, zis de pwal, me la so figir pa kone ki li pe raze. Va dere tro sal ta, sipa ki ena sa ankor la. To pe sal mo linz, Gazenn, mo linz prop. Non, non. Sa fer enn semenn mo pe get twa la, Théodile. Pa posib sa, mo pe perdi twa. Non, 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 non. To pe gagne, nou ale tou. Non, to pe fer menopoz. To pe fer menopoz. To pe revinn zenn fi. To pe revinn zenn fi. Dir mwa, dir mwa fran, dir mwa fran. Gazenn. Non, non, sa. Depi lontan mo labarb fini vinn blan, fini grene, tou mo lizie finn sek. Depi lontan mo fini fer menopoz, Gazenn. Me toulezour, matin, midi, swar, to pe fer laraz, laraz, laraz. E pir ki sa, to plore. To plore koumadir to ti zenn fi. Me bizin plore mem, Gazenn. Bizin plore mem, bizin fini sek. Bizin fer laraz mem, ou, Gazenn. Non, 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 depi sipa 2 an to'nn kit sa garaz la, to'nn dir, anfin, to pe pran to retret. Mwa, mo dir, bien bon, nou pou gagn bann ti moman a de. Tiakala moman a de. To nek asize devan televizion koumsa, lizie vir blan, to dormi. Apre sa, sofa la, twa ek sa sofa la, zot tou inn vinn enn sel koumsa. Enn sel, mo pe get twa, mwa, to'nn koule koumsa, sofa la inn may twa koumsa. Apre, to leve, to ponk mem, to'nn aret lave, hein? Enn ti loder pete lor sa sofa la, mwa ki bizin lave, mwa ki bizin fer tou, mwa ki bizin lav soset, mwa ki bizin fer tou. Kan to trouv mwa ale, apre, mo pa to nenenn, mwa. Pran ti sokola, pran ti sokola. Mo pa kapav manz sokola, mo gagn diabet, Gazenn. Tousala to sipoze kone. Me a lepok, to ti nek bizin ti sokola pou ki to koze. Me lepok se lepok, nepli lepok, Gazenn. To pe fer menopoz. Mo pe fer menopoz, mwa! To pou kontign poudre la, hein? To zoli la. Y a pas que le physique qui compte dans la vie, Mika. V'là notre défaut miskine. Azi, tu m'as saoulée là. Tu m'aimes vraiment que pour mon physique, toi, en fait. Wesh, y a pas. Eh, fam la pa fasil sa, hein? La, si mo fer twa enn konpliman, to gagn pou tir lay. Non, mais tu sais, au fait, koumansman, mo ti plis interese par to lintelizans. To lintelizans ki mo trouv an premie, pa to bote fizik, parski to lintelizans ki mo kapav trouve, to konpran? Ça se voit, to lintelizans, ça se voyait. De un, je ne suis pas femme là, moi, ok? Non, fam la, se enn expresion kreol. To pa... J'ai un fucking bouton, comment tu veux que je fasse mon putain de get ready with me là? Seki mo ti pe rod dir twa, se ki se enn loportinite pou twa pou montre to bann followers ki enn bouton pa pou aret twa. Ok? Se tou. To pe perdi inpe ora la. Tu es en train de dire que mes émotions ne sont pas valides là? Tu insinues que je suis emotionally unavailable? Mo pa pe insinie nanye. Mo pe zis dir twa ki bouton la mem pa trouv li. Ok? To zoli avek ou san, parski pa trouv bouton la. Tu sais quoi? You and I, we are done. Tu comprends vraiment rien aux femmes, en fait. Nos besoins, nos envies, la beauté, c'est subjectif, Mika. Tu as clairement aucun respect. C'est ciao. Se pa se ciao, se pa pe laport la. Mo pa pe mok mwa, mwa, mo zis, ayo. Ki da, Me bien sir, be nou, the time of the month, lamer rouz akoz sa. Li fek ale, li pe fer voice recording tou. Li pe dir sa kout la. Seb, j'ai eu mes règles. Mais j'ai synchronisé l'application. Tu vois, sur nos deux téléphones, en fait. T'aurais dû t'en rendre compte, mais comme d'hab, tu as vu R. Enfin, de toute façon, vous les hommes, vous en avez rien à faire de vos gos. Hashtag toxic masculinity, hashtag so millennial behavior, period. Me period, li gagn so period, mwa mo fot. Period. Period. Hey, Johnny, ki pe dir? Wey, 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 mo devan kot twa. Ah, marye zordi? Ah, ale, ale, demin alor. Ali, me ekout sa Tinder la, hein. Li ti enn kou ki bon maki, ki bon pote zordi la. Ouh la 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 la. Ah, swipe sa, sa bizin swipe sa. Ah, ouh la la. Melissa. Avek plizier A. Nou avoy enn ti texto, nou get enn kou si nou kapav akros li. Salut Mélissa. Tu es une beauté, beauté. Tes courbes me donnent envie de surfer. Et ta bouche me fait penser à une mangue. Oui, je crois que ça passe, ça. Je crois que ça passe, ça. Une mangue bien mûre, très mûre même. Et j'avoue, j'ai envie d'y goûter. Boum! Wey, sa fini krose sa. Tchou! Fini reponn tou. Wow. Avoy location, papi. Ouh la la. Voye, voye, avoy location la de. Zordi nou gagn enn bon pote lor bazar. Tchou, papi. Ouh la la. Enn kou la. Selman nou pa pou kapav fer nanye sorti, mo pe gagn mo period.